Teqqimeḍ, nerǧa-ken annect-agi bac ad teqqimeḍ. Akka. صافي واحد، c'est 15 mars à peu près، هذا. C'est 15 mars، هكا كاع ما la fin octobre. Tum kan ṣubbent d akter. Ṣubbent ar uxxam. Bac ad ksent deg uxxam. Acḥal i tezzim ɣur-sent, acḥal i tettalim ɣur-sent? Mxalaf, ass wass, chaque semaine, zemreɣ ad ɣur, ça dépend. Ɛla ḥsab teswiɛt. Ɛni akken i teḥwaǧ, tettaǧǧamt-tt kan akka? Naɛam? Acu teḥwaǧemt? Ili ci txeddmem, neɣ tettalim daɣen teẓrem kan? Ah ouais, c'est juste ad teẓreḍ kan ma ur blessin ara et tout. Oui. Est-ce que tili les manques? Amek les manques, ccɣel? Par exemple, la tatraṭ, la tatraṭ, ad twelliḍ, ad teqqel, ad tafeḍ ixuṣ yiwen. Tili wayagi, tili. Sɛarif. Ah, tili waya, tili. Ah. Akken i qqaren akken. Yesgez, mačči d, tura kiki d afellaḥ, acu, kud i ddin mezden s yisem qqar, c'est comme des liaisons, kiki, ha? Voilà. Mut docteur. Ah, ḥwaǧeɣ mut dagi, ala. Ah, voilà. Aql-aɣ Di temda ugelmim, d azekka kecm. Ah, agelmim, d agelmim. Srid, ha? Dagi ad twayem akka, mačči d ferwi dur. Mačči d ferwi top akka, ha? Ad s-nekkes plastik akka, découvrir ma la minute ukud neɣ d acu. Efk-aneɣ-t-id gma-tneɣ. Busaɛd Kasid. Busaɛd Kasid. Wagi d ayefki n wass-agi. D iɣi. D iɣi. Kif kif d ayefki-nneɣ, d iɣi. Tfunast. Ad teffeɣ la nature ur kki ara. D iɣi n wass-agi. Truẓaɣ ara seg les moyens techniques zemren ad ɣ-d-banen ad aɣ-iẓermen. Ah, bien sûr. Yelha. Awa, ack-it. Akka i teqqarem, axi? Akka d izmiren ara ad swen. Wid izmiren ara ad swen. Axi swiɣ ciṭ deg umkan-nsen. Voilà. Awa, c'est génial. Ad s-nefk Busaɛd Kasid, ayefki-agi. Ah, awit akked-wen, awit, awit. Awit, awit akked-wen, maɛlic. Xas akka netta yefka-aɣ tiqit uyefki, nekkni ad s-nefk arraz. Ah, d arraz, d arraz, d arraz. Akked umsek, ya. D amsek, d arraz, ya. Ah, amsek-agi d ayen. Netta teḥwiǧ dagi. Nnas, kkes-as deg cclaɣem-is tbexxert-as, akken i qqaren. Ah, tura Mass Busaɛd Kasid. Hḍer-aɣ-d ciṭṭaḥ ɣef tudert-ik dagi, amek i tettɛiceḍ, amek i Tura tudert-agi. Tudert-agi, aṭas n lxedmat i yellan, mačči d tagi tudert. Maliki, acu ara k-d-iniɣ? Maliki, nxeddem-it akka-agi. Tagi lmal-agi yakk, mi d-tenniḍ ad t-id-teǧǧem dagi sebɛa wagguren, neɣ acḥal dagi, sebɛa, setta? Dagi setta wagguren, sebɛa wagguren. Teǧǧem bla taɛessast, bla tasefqeḍt kan akka, s waman neɣ s waman. Ça dépend, ça, s wass, des fois, les premiers jours, ça, s wass, après, Donc, dagi mačči yiwet n terbaɛt i yellan, tesɛa kan. Ya, tesɛa, aywa, la. Llan, par exemple, c'est des, dagi, llan trois groupes. Ccɣel, aman n famille. Des cousins et tout. Ass-agi ad d-aliɣ ass-a. Fellaḥen iman daɣen s les combinaisons. Ah, wala ma Ḥmed, ccɣel-agi, ɣef tessa tɛekkust ar ɣur-i. Mala kra. Voilà. S combinaison. Voilà, combat, ma Ḥmed akked Jagi. Ah, combat. Twaḥeḍ, twaḥeḍ mliḥ akken, ẓriɣ. Voilà. Yehwa-yak tfunast, ẓriɣ. Wagi tura yehwa-yak tfunast, wagi, čča. Xas kan kan tɣeṭṭiḍ, ah. Ah, oui, jamais. Ah, wagi d origine, wagi, d acu? Ah, oui, lmusik. Lmusik, wah. Allah ibarek. Ah, lmusik, d ayla. Ah, oui. Kima akka i d-hedṛet cwiya, i d-tesfehmemt, wigi ur tettafem ara anda tettafem, neɣ ur tettafem ara akk? Acu-t? Wigi yettruḥun, imi ad talim dar da, est-ce que tettafem lixṣaṣ deg lmal? Ah, wa xaṭi. Ah, wa xaṭi. Ma iruḥ akka yiwen, par exemple, iruḥ yiwen, han iban-d. Tout simplement, ad nexdem un groupe akka, ad t-nqelleb. Ah, wa gar-aneɣ akka, ah, bien sûr. Des fois, ṭṭilin ar deffir akka. Yettɛellaq-asen ubrid, neɣ amek? Qqaren-asen Ahmed Dur Lǧaḥ. Ccɣel, détaché, ma détaché le groupe, c'est le groupe, win ar wagi, par exemple. Ma ẓer mi tt-détaché, ma yella usemmiḍ mliḥ, ma yella wagu, la dersen, ata wagu. Non, ṭikuk, lweqt-nni ṭikuk, yettili détachement. Ṭikuk, tfehmem ṭikuk? Ṭikuk. Izi, qqaren-as, nekkni qqaren-as izi. Izi, yettili di leḥcic. Voilà, yettili di leḥcic, iserwal lmal. Iserwal lmal, yesraḥ-as lmim lmal. Wala yettqes-it, mi ara t-yeqqes akken ireggel. Mais dagi, regglen s aman, dagi ulac aucun problème. Dagi ad rewlen s aman toute la journée deg waman. Mi d-yuɣal tili dagi, d-yuɣal tili, ad ffɣen ad ksen, akken i suivant. Voilà. Hada huwa amek. Takwa-agi d abeɛɛuc akkagi, actakkent. Actakkan akkagi, yesɛa tisiqest. Yettpikki, yettpikki. Yettlafa akka lmayet toute la journée. C'est le 15 mai. Ama d mois de juin. Deg umkan-agi, lɣaci tella. Ilaq ad tsensibiliziḍ lɣaci akken win mxalaf. Mačči d nekkni, nekkni aql-aɣ tura dagi, Saɛlmar dagi tout le temps nuli, hna. Par exemple, akka migi. Wagi d-ittayen ar dagi. Yella yeɛbes thedreḍ, ad k-d-iḥess, yella yeɛbes, ça dépend, zemreɣ. Respecté. Ah, tezdeg ma bɣa, win bɣa tezdeg, wala. Tezdeg win tt-isɛan deg idammen-is isɛa-tt. Akka neɣ ala? Wayeḍ, akken i k-yehwa hḍer-as.